mugaka njoyo muri naumizwa n'abantu ntamanyeti nigo nasorete koruga iga ngachikorigeria abana kende naikara nganyora oyomo obo otaete obokonyaga ntenga nabwate oborwaire bono kingo nkamotebia rende tianga ngokonyera omorwaire tukagenda nere tokogenda omorwaire tokamobogoria tukagenda mpaka esesemo ya matieko antete mpaikire matieko catholic ki naikoro rende kawaida rende nkomotebia rende eng'eria eria twaigwana naye ng'a bono nkagete ng'a nkong'ereria are omorwaire orenge maega yane naria akambeta omoiyo omogongo abang'umisete bono kinde ensa iga tonya kominana oyomo akaimoka na epikipiki yane agatama nero na oyonde nere akaimoka agatama gochia chibanda ime ekero abanto bachigocha ngatebia ng'a goika oragende nyagetari. Twaimogete na Joseph Ngari Kerongo gose Mwenda Paul koruga Isieta nabo twairete omorwaire oyio mpaka nyagetari tukamotiga nyagetari agendete goshughulikerwa tukabwatia epikipiki eywo twabwatete ntwanyarete omosamari omuya agatobeka ase etraka tukanyebwatia bagatotebia ere ase akorokwa Rangwe. Erio botuko nabo tominchagete mpaka Rangwe togaika abwo Rangwe naende egatorokia iga ere ase ekorokwa road naende tokabwatia gochia road mpaka ekero twaika road naende nari yatorogete ng'a yachire gocha ase akorokwa Asumbi naende tokang'unchuka gochia Asumbi nari tominchagete mpaka Asumbi tokanyora teiyo naende egatorokia ng'a yachire gocha ase akorokwa Sunika. Korwa Sunika nabo tonyebwatetie mpaka junction naende nayo yatorogete ng'a yachire gocha Mosocho. Nari tobwati gocha Mosocho togaika aria ase akorokwa Nyakoe nabo tonyorete epikipiki eywo egekire inse ebinto biarenge ime ase epikipiki eywo biangetie ebinto bia chituka bibunire ang'e chigunia 2. Nari tobwati rende togakora naende tokamanya koirana gochaka nabo estori yarenge enkong'u atokonya oborendi ase aya iga korokwa Riverside Mosocha abeire abe kamoranche togosaba omowaziri oito Murkomen ashughulikere amang'ana aya tonyara konyora oborendi. Ngasambete iga eng'ombe ngachigo mambia ngachigo sibine amachare gicherike nibera iga eng'ombe ntino Bochi John retired teacher aiga Riverside no enkayani onde nchera igora iga egento gito chandete insecurity beari wiki goseji wiki berijigo eta monta atakirinza latest incident ne yaba tarehe 23 December saa 5 cia butuku kanyora omwana omomura ominto ore korwa egasi osiekire egasi opakirie egari nkagocha bwoye ari nabande baikire ang'e nanka bagashambuliwa yo tang'anete gwakwa agasoa gochia taracha ime conductor yaye so amache ima agatama oyo nere gagotama gocha nka nere akabwatiwa na epikipiki agakwamora agwakera geita kiane gesieki akabagora gasoa gocha mwane kauga esieri kiane ogokura togosoka ante abo bagatama na epikipiki akwerigeria nario nyaruka yaye konya yakorire buya koru St. Patrick Mosocho anyorira max 61 out of 72 kinyo jikot poti school asing tabwatie namna gutiko kurigeri chibesa mwana yachiere school serikali na well wishers baraga nigo tokonya turi kurara toro ntuma itingo koreto bokonyu bwito na ntonyora omorembe nguna abantu bande babwata omorembe gose noina abana bari gisukuru mbarigerigwe fees bakanirwe inde basome kawo muchanda nguno oyo mawe chakwera ibari batobekere backseat koru Mosocho bwate eruga gosaba ibia bambakenga na Leta Charles Yaminga ngondo mu chairman be community boxing sub county ya Tutu Central igani ngo kwana asa ko kuna Riverside igona ikira ga Riverside na gonda mono mu chairman one bwe education ya Bogisero North Paulo
asaya oumaene abeire ne shida ena ikira iga na nyorera mang'ana ni gara mange abantu baito baikirwa iga bobe aiga bunanti ne iga igo montera banaro akwe mioro saiga akasira ikapisa mpaka kamwe likaja tema yiti igo nale gochigoteba na korwege kure getindi sana bona cia ikere ndoru gochikorara no neta ikaya mege kugera abantu baito baumire mono sana ase location ya Busiro North ingo sababa askari we station ya Musocho na kurweroga tuichamo twensi kurubono yokogenda gutwe asaya tutima twensi na community police ya ga location ya Busiro North na bande komenda tole bunye kunyarikana ikera banta abachandira abantu baito reporting kwate nera to banye ringa abantu bare within angega iga bare tira abantu kumusiko bara babyare beke iga kuringana bone report chigocha na ubachandira abantu nare goteba iga rumuteyo to gochikorwa nonde bwense obwata matukuru bono iga igari ya sago soa isababu twajakira makoli nekerora bwatwe matuka abalibwe Samarieta Paulo Seco oyaro mo chairman wero kesi ni Busiro North eyere uchakeo ila saitia pako gende matie koyons eyu na onkora gento nargo saba abantu baito babiri bagwa kwemioro guchakira Musocho bakari basaitia muna bono mwana wage tubono bwa moerio aigaro monterbo kwirigeria mwana uyu talienga montari kokosera nigari kogenda mwae konyosikire gasi nali gusaba iga sa onde bwense muibuli onde bwense manyete mwana oyenga no mu kabarale kiagera kuringa no tukitwa akolire banta atali bakurwale na abana baita bakunya kwanga santo baito babakolira magwenje